O te fia whaawhelua I atu I lau whaafonga angai le nei fo I tae au, alo mai o se whaapoponga o Tālala Radio Samoa. O loo saunga le mū tangata Pasifika e au fia I matangata Samoa na whai malanga I Israelu, peita ai, o le ai o ni whai ngā malanga vaalele, le whaafita uli wa iai nei. O le au malanga e au fia I tangata Tonga, Fiti, Samoa ma le atu kuki mai le silia ma le valu se fulu atunu. Na whaatasi atu I le festival tasi le vai aso le Feast of the Tabernacle, le ana o ai le tusa ma le tolu wafe tangata asiasi o loo filo ai, ma le silia ma le tolu se lau tangata Pasifika. E ta ifa te ia I lātou I le malama ane o le asa to ana ifa ato a umatu e whaalongoina sailingi mapomu ma le tala, ua o so fai e le Hamas. Ma se ia o mai ai le taua, lea ua iai nei. Mai le atu kuki o lea ua whaamauti no mai o le asona na whino e se saunga le mu mai ai o lātou tangata, I le whai ngā malanga aluanga I Dubai. Tu ufa atasia tala fau o tangata Fiti ma Samoa lo whaatali le whai ngā malanga tongi pau o le Fiji Airways, e o mai ai mai reporti a leitio a New Zealand, o le ana wala aulia e I lātou maisi tangata lātou teo e se whaatasi mai, I le waa le whaape e ui mai Hong Kong. O le au malanga mai tonga, na toe whaale au ngā ina le whai ngā malanga na tu o e se mai ana nafi, ma o le ana toe no nofo ai I Jerusalema. Mai kamupani waalele o lo mawhai ona whai malanga atu I Israelu, o lo o fua uma taimi o whai ngā malanga I le saunga le mu, ma o lo o whai mea whaalongo foi, I tala e sau mai Israelu. E le o whai ngō fia I a ingo o tangata Pasifika o lo o poloka pia I Israelu, le tala ua sau, ma o lo o tutu whaatasi I tala sanga. Ai tangata New Zealand o lo poloka I Israelu le au malanga I silia ma le 5 ma ele o whai ngō fie. O le aule nei 5 ma le whāsui na tu ua le atunu o la lātou malanga te amilo I le aso tolu o ke topa. Wha moe moe e toe ta liu mai a tae au. I ai, ua whaale au ngā ina nei e le kamupani waalele le Turkish Airlines le whai ngā malanga. O le mau mai se tasi o sui o lea auta wala mai le leitio a New Zealand, pesi sikalu, o loo tau mawhai nei e toe vave fo'i mai I New Zealand peitai. E le whai ngō fie o lea ua tele ina whaale au ngā ina e kamupani waalele whai ngā malanga tau nu watu mo ese mai. Ona o lea ua whaasanga-sanga atu ai nei lo keti tawhana a ngā I le malai waalele. E le o iei se fuafuanga e o mai ese ma ua whaatalo sanga mai ai fo'i le malo New Zealand, e alo lofa atu se I toe whaafo'i mai I lātou. Wa umano feso o tai ma amapasa whaapei ko mesina ma o leo lo whaatalitali. Le kulupu le nei o lo malangai tangata sitiseni New Zealand whaapei manise o lo umia tusi fo lautonga ma au se talia. Tusa male lua se launa awai ana po I le sauninga na whai ai au kilani e manatua I lātou o whasi o tia I le tau o lo whai nei Israelu ma le Hamas ai le ngata I leo tangata manunua. Whaapea tangata Israelu wa ave whaamalosi. O le kone sula mo Israelu Henry Elliot na saunoa I lea whaatasinga mana I a tā uai. O lo o la lafi fo I lona a inga ma o lo o tatalo atu I inei mo I lātou. Mo le mau mai ale a inga o le kone sula, o lo o wa ai tangata whetoso whai I lunga o awala. Whanau whasi o tia I luma o lātou mātua. Pei matina I le ini lava tulo o lo ave whaamalosi ta avale. Ai ale whetangisi o nisi na iai ana po ma ele I mawhai ona tāo fiofi langona ma whati o isi. Ai mai se lava, ia I lātou o lo iai a inga I tutono Israelu I le taimi nei. To a tele leo na leo ina le nei sauninga. E se mai au kilani o lea fo ina whaia le isi sauninga lava whaapene ana po I Hastings, ma o lea o tau fo isi sauninga I whaia I Wellington e whaapea whangarei. Wa iai masalo-salonga e ono whaawau ai pe ona whai mea mai lunga le tau o le swau, ona o le tau a Israelu ma Gaza. Tali tonunga ne o nisi o tangata so e tau le tamau ainga. A o alua I lunga le tau o le swau I atunu I fafo, ma e le to e tau fesilingia. Le tuta ia o le sapalai mai sa sae tu tonu, ona o le vevesi o lo iai nei. E le o whaingofie le taimi nei, le tau ngata o le soifuanga o iai. I wha maumaunga le matanga luenga o pisinisi mga luenga. O loo whai mai ai o le penisini I watasi toi titi tolu ta la se fulu fitu sene. Na iai le wha ai unga o le masina wha ato a umatu. A whai ai wha umi le tau o le isi le tu e whai ngata ai. To e wha au popo iai ma le sau ilalo le malosi o le tupe New Zealand ua atili ai. Ma tala wha ai u, wo o le whai tionga le ainga o le tinatala penisione le ofisa o sulu whainga. Wha atatau I le whai o le tiuti o le whale tupe le ASB ma o lea ua amata so e nei. Wha a se fulu ma le tolo na lafo tupe le tina matua le nei mai se sifo o au kilani I atunu I fafo. Ma le leiloa o le scam. Ma o nei tupe uma na alu I totono o le whale tupe lafo ai. Se lau afe tā lawa ngā wai, ma e whapea ua le fia le whanau o le loo matua. I le longo ina I le whale tupe o I latou po o leo foi. Whinau mai le ASB,
O le lava sa whaalongo i le tala lo matua e aua le longo ina fua se isi. O lea e lafo e fesoa soani ai ilana uo i fafo. E le i ai se taunu unga manuia i whina unga le ainga ma le fale tupe. Ma o le ua sulu wai le ofiso sulu whainga, ma ua tusi ai le ofiso sulu whainga a nga i le fale tupe, ma ta pā wha maunga a waso e suenga. Tala nao le nei tai au, manuia le nei aso.